Adeiladur y ffordd i gynnydd, gan sawl sydd am wneud gwahaniaeth. Llun yr sylfaeni gan feddyliau dywyd, sy'n barod i brofi ei galluoedd, ac sydd ar dawn o rhan materion dramatig. Gyda'n gilydd, drwy ehangu meddyliau ar hyn y gwyddwn, ac y bydd anawsterau ar hyd y daith, byddwn bob amser yn ail-adeiladu, yn tyfu ac yn datblygu, gan greu gwladdol i'n helpu i gael gwell dealltwriaeth o'r byd o'n gwmpas, gyda'r gallu i arloesi, yr wellus i wneud cartre, a'r grym i lwyddo. Y peth pwysicaf yw meithrin cysylltiadau ac archwilio'r hyn sydd ein ysgogi. Gwybod beth yw ein diben, ein hawliau, ein nerth, ein galluoedd a'r siwt i'w gweithredu. Ac i'r sawl sy'n barod i wneud ei orau'r ras, bydd lle bob amser iddo wneud gwahaniaeth ym Mhrifysgol Abertawe.